Ia kakongu lea maka kako kalame dia fiaf. Ia o le fiaf ele o mai no se matu tina le o faia ia se spana mo to ia dia fiaf. Ia o lo fata mo faia tina fa. Ia ai o mana o le tato maftanga dia fiaf fa kon mo. Ia sabani mai tong di le afo. Se ko alo ko mai ko i. Ya, pai o na ko pe aku le tina. Happy birthday ka pe le ra se mo ifa ko bole la. Pero pa waro ya ona ma ka le ta ko mo ta mo nei ko. Tai lava ile tato malamria ya lana mai lo ilano tai lava ya tai lomo ile ang kainan ka ko malanga ngerja ya okay mana ko pon ile suma ile kawangi suma ya pas Brian ko ya suma lumai gay baka dia ko ya kakongo na yang ay kaputingaman kuya ko na ko malu le testing ya maramo kile ngaya rupi ya suma lumai gay ko baka dia ya pare
se o kila kua le se o problema le ia suma no mai nei o me o ko le i o ko ko ia mai mala foi falando de suma de foi cai da le se faz bom ia ora for boa ia suma no ninguém ia ai makainga na ko kana pela filha e ao pai do abupea ia ele malo da ko filha ele já ordiga ele não é muito mais para o meu filho ele foi com a família no o savali muito ia quando como uma não é só meu ele filha que vai para não vai ter segundo é por uma cala ia vamos ia mais umas para o canal que ele não se não coquinha ia como ele era o que não que vai ser meu uma a pegada morrer né ia ai o que ele faz lá estava aí pula resto puxa mal Pergi yang suka poingan Pak Singkong sama cooking awal aku orang homos pun usah. Ya, oleh kefango kain sau koi cara lemuri pergi mau rumah. Wale pun wale pun kia sai le lana papa au mayo para por suma para frenar na bron foi pô olha ele tá com a essa waia vou para confile foi mo rumo le calese o ano para foi mo rumo le calese o pula confirmar ia ai que gangue ia coisa o aí ele fio kakak papel ele fio massa mas kalau yang belum menaik dia boleh le popo ele malu goma mas masang saya masih mampu ingat ini pun aja ya le fio aku ya kawala waya depois ia como male do lado eu lá com faia makamakua ya oleh mo foi ku ai mai pada ama masa duyama ia kaliula ai po enge ile a koli o sai o pai yo fica winga le pa koro ia mai vela me kura fia fio pa fio so ko ko no ko mal ko pa ka no pa ya ka lo falaba ele apa ko ka lo falaba ia sama kala aku yang ngai nei kong ia ele soi foi marquinha ia na maka ilo na ko kalame ole aso luas pun marelo mo teu sama kasi ya fei senau limos pun marelo ya ke topo ia boleh bang pasi ya sa marquinha ia maporkali ya se foi mo ia vela ko malame Paungnya kita berdua sepakat, baiklah boleh sepakat tu saya pun ini, ya oleh seluruh pun pada orang, kita pada usaha kasih balik mau, ya saya info mesem aku tinggal ini, kalau falasi, jadi lebih falasi ini, ya oleh fio amal sama friend mana,
Ia lea lau whamakuinga nei ia le akwa ngoro sana. Ia maka kongo le mafu anga para o wai i lo kongo man ia fio mai ma kala mai au. Ia se ka ko papokia ma aka se sao ia mangwao. Ia o le bilinga le kuo. Ia o mo fa mo le ko su le so. Ia le la ia mafu nei ia i fo puma. Sa o le mau ka lo ngang ka po. Ia le la an makar ka ko kalami. Sa skai ka ko koe ka mo ka ko fa masang ya kiri. Ia ai o le mo ne ku na ku le sumo le. Taulang ia Brian. Pastor Brian le uho ele. Ia mo le ka ko inga ge fiaf. Ya, sampai lalu mau lihat doa, sungai kita itu satu bulan. Ya, mau lalu itu kuah, kalau dia, kenapa dia amat ingin kalau saudara ini kalau pulang mana, nama kedua itu, pasal ini lalu dia kuah rumah cemai. Papai nei sapat macam ni. Mulai cakap dia tua tu mai orang pakai. Amat ina mai lokio. Makia lokio pakai. Nama Yesus. Amen. Authe amat ina ni tanto saudina ele tu se salamu fast tu malbau fai tu malfa. And it reads, for this God is our God forever and ever. He will be our guide even to the end. For this God is our God forever and ever. He will be our guide even to the end. O le vaso nei sa o la mona lama le fia fiatu le tua. Ina wa o ina le tala wa toe whaapopo ina le istau sanga. Oh, ele se foi voando ao levantua, que na pele por fine. Aí o capo fala, já antes de nada angole Susana se. O ator nem de bono se foi causada. O se vai logo a mulina aí de fama oni. Maleanga le lei o le tua. Le ngata dia ai o se fa e longa foi o le tau tu fa maon ma tau ni ma os o Susana ile fina ngalo le tua kasi la le fa no anga ona wale ma fai o fa kasi mai le tama na ai ona fu o ngalwenga lu mama ai au te manatu lava sa ia fia ma futa mai lava. Ile nei asu whakitoa, nei afi whakitoa. Kali tono fo i wa uma ona whai no atu mai no ngona mafutia. Ona e whai lava stinga, I mean if it was me, I would be very sad and very hurt. Ona e whai lava stinga, ile le ma whai ona fusi atu i nona. Mana mea, le nei aso ai pangalea, au te kalutau koe sa ia vi atu ia yoba. Le atua soifua, le atua mamana ma le sili ese. Ona taita inga ma tausinga I lua mafutanga, ua ainga, ua alu ma whaina wai maise lava, lo soifuanga le ona. Tau sanga o se mea mata o fia lava. Le kau lava o na bibi atu ma whakatai le atua mo nei whakamanianga tere. O le bibi atu le atua o se mea tatau lava. Le ngata I taimi fia ai I taimi o lo fia ngai fōi ma taimi whai ngata. Le mamā a tere atu
I lunga o le liu sa iei le whaasala launga o te kia whaasoina. Sa toso whaamarosi ina sa tamai titi iwa tausanga. He was a black American young boy nei luma le driveway o Lana Valley. O nana I ngoa wuli. And made a tell as the kidnapper was driving around the car for hours. Au I tono le teri o le taa vale le tama leo wili. Lilo I le mea le atupu ia te ia mai. Oso mai ia te ia le tama lea. E fia pese. Le fia bibi atu I me inga masani ai tato o le pese lea o every praise. O mi inga uma. Ma wale ma whai ona ta ofi. Una na pese lea wa pese ma pese I le teri o ta vale lea. Every praise is to my God. That goes something like this. Every praise is to my God. Every word I worship is to my God. Every praise is to my God. Sing hallelujah to our God. Glory hallelujah to one accord. Every praise is to our God. And this is the song that this boy would be singing in the book of the car of the kidnapper. As he repeatedly sung this song, wa makai I tangava le tawale le tama le anga le tangata le anga le na ale marosi o ia. Wa lafai upu le di tau ina ia ta ofi ai lona pese. Ai le ai. O i kifo. O le mawhai na hapa le tangata le anga lea whaalongo. He couldn't listen to the song or to the words anymore. O ta ofi ta vale. Mawa wha roto una. He was set free. He wasn't harmed at all. When he was happily in his home with his parents. Ona mi inga lea tua e te taunapa. I soa se tūlanga lava awa I tūlanga uma. I ni unga e man maro lava lea tua. For this God is our God forever and ever. He will be our guide even to the end. Kali tonu lava o le mahia lea sa sanga le muae le tmatiti lea o huli. O le mahia o mahia lea ai oe. Ui lava tato te whare ngai matulanga ese o leo langa. Lilo I le mea o le atupu mai. Ai tau lama o na maua pea le loto tere le atua. Pei o uli, o le a o pese pea I ino le atua. Ma o le nei afi nei. O le a tato whiwhi atu le atua. Aea. Aua tonu sa e whiwhi atu le atu ia mo le ono se kuru tausanga. Ono se kuru tausanga. But he still looked fully. Ia whaman ia te lele tua ia te oe, na. O le talo, for the next 60 years to come, keep praising God. Every praise within you, continue to praise God. Every breath that you have, keep praising Him. O lo manu ia lea. Ia whaman ia te lele tua ia te oe. May the good Lord continue His blessings over your life, over your family, over your good husband and your beautiful children. Ia whakaitere lava lea tua. Ko tere whamianga, whamanuianga.
o tātou maua mani a oe. E whamangia tane lea tua tātou mawhana nei. And it's really fitting as we close off the Sabbath. Ma mara ki natu I le fofuanga o lea tua. O lea tua lawa na fofuanga nei. Anga noa o oe le nei api api. E whamangia mai lea tua lea te oe. O ni le tātou mawhana le nei api api. O nau mai tau awa. A o tatu ki tātou I sitai. Lea tua whamana ma le sisi I se. A mātou whamawai atu I lo sa pati ia. Whaktai le tua. Whaktai I lo whaktasi mai. I lo mafuta mai. Whaktai wa I iu mai o whonga le leitu la. And we celebrate whamanatu ina ai. Your beautiful creation. Your beautiful gift. To not put it there sometimes. Whaktai wa e whakukuina le tausana fau le tua nana soifua. Mātou te mafuta ai. Mātou te oli ai ma whiawhia I ai. Mātou mau ai le nei whamanianga te tere. Ia tua ia whamangia pēr ia te ia. Ia tō mai o mangia te tere. No while nu. No your wonderful gift of wisdom, dear Lord. Ina hia whautua pēr, mātou nei, ma whānau o nana whānau. Lea tua ia whamatipia la nana ainga, e ngā te lea whamatipia, ia ainga ngā lua na whaatasi mai le nei api api, ia te oe le bi inga man whaatai. Lea tua, we don't know what's going to happen tonight, but we know it's going to be a beautiful night. But as we enter into another new week with you, dear Lord, ia whamangia I lo I kālesia, whamangia I uso mā lono whaktasi mai, I o mātu sāwadinga le neia, mai aso fau. Whaktai le tua lo whakfonga mai, whaktai I le tele o whakmaniango o mātu maua. Ia te oe mi unga man whaktai, o le mātu patalo lea, I ala I le swafa pele Yesu. Amen. Ia, e mole atu whaatai tele lava le suma whaawhengai ngai I le sauninga māta o vie. On me momo ai tawa whaamuna mātua, ui whaapea po ea tama titi o tōma inu mai nei. Ia, o lo suafa, o whanua ma suafa, ia, kau sila fia, I o vāle whainga luenga ai le hoa mataki kei nufu mai nei. Whanua ma suafa lo I moa, tō tele o tāte whainoina, ia semo, o nana whainoina, o kama whakaalo fwoi leo semo sititi, o mai, nei tele o kaalo kālunga leo lakapi. Ai, ia, e lolo matua sa o malaga mai o I New ia Aotearoa. Ia, e whaia o sui e koe kumakua ia Tonki. O no, e malanga e whafo. Ia, lea lai whai misto I lea I whaisina kara pupu fwoi lea e mo tōna I eina o ko mai ni. Ia, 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 wapu, ma. Ai, te whai kai au kapo mai maasani aka kou wha, le whai usila. Kia ora! Kia ora! Lea tu sone ala tu wafo mai tioi. Kia ora! Kia ora tato! Maro langa soifo. Ai, ia, taimu nei e wala au atuai le au. Mamawa me au mai au tale a whawhiawhia nei. Au sawa ma o ka huala o waalele ala nei, o sau text, o ko wawa mua fo iai le, ile mele. Wala ko ile loko ia ka le. Le ala o maua le ka mua pai. Pati mai tau lima, pati mai tau au, pati mai le au whaawhiawhia. Mai le lara whanga mahalosi, whanga isi whanga. Masalo o tō maasangi isi barbaenga le la koe whaifo, a reise no ia. Ia, e usi man mai maua tisila. A whawhiawhia mai whanga, mahalosi.
Mai fatasi yo satu na boleh sudah saya ya buat kami kan gaya dan aku fiangai lo kami aku kama ya saya ni aku kama cuma aku ya ke agua we ya sumaya lo me ai ya como me saula ya de sa pa yo lo ela ya no me ka ya na vai suami vai ya orang lapor me fino dia ka ya wala udah ya no me ka ko me ko ya ela maka ko me ngai de la dabro me ngai ko ma pa ngai na mare ale ai ya maka ka ko mo ta na ya para ko so ko ya me lo ya loco ya que vayas a cara por lo mío ka ko ya kamu pa ya nga ka kayo ka ko ya ai ni Talo, tomato, langi. Umala tomato faya. Ya punya kuali di ina ya toy. Tomato pamluina lo guapa faya. Nawaso matautsanga. Wai boy lo ona tomata. Susana sit papai. Familianga pinatu lo ona faya. Alala no matu maftanga ni tu la fiat. Sabe foi el fanau, mauso ainga sta maftanga mo matu te fia fatasi ai oli. Ile alofa la opio ile soi fuatulo. Le matu ki fa pet kwai lo matu tomal lang fa tai tele lava. Yau familia. Le matu te ai pe matu te. Yo mato i oile tua mato papea tuai Yesu fa kai no foi pa ia I tau wafo mato saune fa ngai ia ole soi pole leilo la tu soi fumo mato wola ia mato te ole o no moe fa kai fa mania la tu sabia lo swafa Yesu mato pa me No puedo solo la halo solo. Y así para no volver a su papelera. Pero su pues ir a matarlo lo por carecía. O para que eu faço como que eu faço vale. Ali eu faço e aí eu aí na rua. Eu na rua. Eu fora com papacor.
Eu vou ir com o cabo uma que eu não vou para você. Mas que eu vai para Kalau lama kai ko mo via lava e algo pokan palang will vape ya algo ka como ka mo e pai spia bien ya ai pasalo leo ua welcome pasolonga le sa tuatu le sunga ya patu ya pasolonga na ka ko ya pai mo tatu so tanga bien ya o te inga o pai bo mai el tatu lau le nei ia le tina fias pana ke sumo fa fe maiga ia pena tai tua ia salvale ia no le nei suai vai ia was ka mo tanga ia ona fa solo mai ne tu vale ia ona lo tu vale ia ona solo mai tu tau more lava lava
ia le persua ia tapi fia koe makai o le fia ia se ia fia hata ia ia la makai ia o mai te ko vale no ako ia no sia ia va pure menga que no via